Lakha Kret Roxy, Socheng Dhenta Constituency Angkang Rongmong Bea Habar, Silim Ingtia Rong, Open Stage along All Party Hills Leaders Conference, Mate APHLC, asong atumpen 6 schedule aphuthak cheroktok amai, lapen armu gachapa amai, Kedengpon. Bangso amai along, mensing pangchoy hinpen, mai chari ponsi, kiching pen kijut an, mesen pen, pachunpon. Maya long aluhia man pen APHLC amai phu jai kathar Rita Kramsa pila penan parta ki ongdung APHLC asong along karjap thip kheya pharman nokbepo nokbepiatum chetongdun la penan parta ongdung raratum chetongdun si alir achampen pachundun bangso maya long songvia songpen chi usi don trokke patum APHLC asong along chepa ogdun Bangso ka chepa ogdunang ko alam theke non ke chari pon bom BJP a sarkar atum ke claim ke chokche mate ke che aso atuma phan aron repen dimklong ke pek aron repen longle pata ki tipon lapen social media long ka thang pluk non ke dobom Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaning jepon karbiang long mate 6 schedule arlota karbi pen kapre ka khe tumta longle chonam longlo lapen chojor cholang longlo lapen pata sitame circle officer atum claim pachun ponang jipu kapang dak alam the ke thek long pana job ning kipung ning kiduk chepak langsi APHLC asong long chepa okdun lo posi birta ridun long non karbiang long along son surya kisung kachetong ponang koke BJP asong atum mate karbiang long autonomous council kachari atum keche aswaphan adim aklong chepek lapen ani kapathia joksi lapusona kisung chetong nang koklo bangso jok kaddo kabea rara tumta kisung pen kachipa jok jiaphan APHLC asong along cherap cheto dunang pupusi jai kathar than pachini pon tumke lahelo alam mangke election le hai det sante lage notice nang papele long le de jiapolo ne litum bangke tanon ke election ke hai tum bangke bang hala bongali bihari to manji fere munak lo kente karbia to mange fere relo non ke karbia to mange eviction lok lo ning hokta ke chengsi nang to matha thae chok lo ne chok che lo ne bang jot le polling sita nili tum APHLC to ngela ke chok che pu pulo bang la non ke election hai det pen ie man thache bak belang bang karbia rong si eviction ka paprang kente la pen non ko evict to pig gilang karbi la pen inglong ra tum pan di Socheng Dhenta Constituency kadang mass joining pini BJP lapen Congress pen pini nang cepa ogdun laki alang litum kachinia jakong dotang lo athema 6 schedule to the Constitution of India paragraph 2 subparagraph 7 lapen 20 paragraph along ke mithang adim ke mithang si vote joklong nangi lapen ke thuta thurlong nang jipu lasi pinyarni ilitum aron alo alam itum chithan lo lapen suarlo song tum sitami women wing mate suarlo song anso se ke form jiang fan alang litum keng kam nang chejor tang lo ladak Socheng Dhenta Constituency ahina PS pen tiwang lasi nili central women wing pen nili alang litum abhan ning chingduk lo pima pinsu ka chesong along arlo so tum sitami keng kam chejor dun nang jipu alang litum kachinia jakong do pasi la pini Socheng Dhenta lo mass joining la penan parta women wing so la suarlo song ke senji aphan prabjen pen alang litum nang chahang popusi birta labang ta arjulong Rongmong Wipen Lobsing Terang Karbiang Long Live